بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. Alhamdulillah, nakawa' natu' kabii in grupu sin manga Arab, piyaanak nila in Allah, sa' in anak sin Allah, manga malaikat. In tungka klasi ini ha manga tau ha dunya, nagpaanak pa Allah, Arab, Christian, Yahudi, in manga tindug nila, makatabang kunu' sa kanila sa adlaw kiyamat in, yan in manga tau. Number 1, malaikat. Number 2, si Isa. Number 3, si Uzair. Hati niya hangkan yan hiyalgaan nila, siyumba nila, pasal makakaya sumapaat sa kanila sa adlaw kiyamat. Yan in manga tindug nila. Ya. Bukun man laung niya yan in siyumba namu', malaingkan laung niya limabay duun pasal makasapaat, hati niya humampit kita laung niya sa kabarakat nila. Ya. Katan-katan sambil bihaun in manga kaibanan sin manga Muslim, wayruun niyat nila sa magpangayu' sa bud, kahuy, unu duun. Bukun nila siyumba in kahuy in niyat nila, bukun sila simumba duun. Malaingkan nagpatabang duun. Nagpatabang sila sa yan in manga parkala' pasal dihilan nila kabarakat in yan in manga makhluk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakawa' natu' in di' makanjari dihilan natu' kabarakat in makhluk. Kita ini magdihil ha manusiya'. In magdihil sa kabarakat sin makhluk, amuna yan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, biya' dihilan niya kabarakat in Hajarul Aswad, Baytullah, ya, manga mabarakat yan, manga Zamzam, in nagdihil sa kabarakat yan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in ikaw tau, maskin unu pa in kalaas sin manga parkala' mu duun, na di' magbarakat yan. Pasal bukun ikaw in magdihil kabarakat. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' ba, awn manga kabatukan natu', manga maas natu', apabila awn na duun manga parkala', manga malaas na tuud, dayn pa sa kamaasan sin kamaasan, na dihilan nila na kabarakat. Ha, ibutang mu amu ini manga pusaka na, manga amu ini ipagtibas yaun, puddang, na dihilan nila na kabarakat. Laung niya, kuwan pa laung niya yan, kamaasan sin kamaasan sin kamaasan pa laung niya yan, mabarakat laung niya yan. Ha, dihilan niya kabarakat. Tumtuma niyu, wayruun sa power natu' in kitaniyu magdihil sa kabarakat sin unu duun na makhluk. Wala'. In taga power, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duun na kaw madisgrasya. Apabila in parkala' dihilan mu sa kabarakat. Ya. Apabila dihilan mu in makhluk sa kabarakat, ikaw lang, bukun Allah, na duun na kaw madisgrasya. In tawag duun makashirik na kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na yan, subay halian sin kada isa katu'taniyu. Bali, in maniyu-tiyu, makarihil ku kaniyu, manga sign sin tau, kiyarugalan sin Allah, iban kiyalasahan sin Allah. Dihilan ta kamu sign, hambuuk. In sign sin tau kiyarugalan sin Allah, apabila mabisi pa dunya. Mabisi pa dunya, kataykuran niya na in amu ini sambahayang, daakan sin Allah, yan kiyarugalan sin Allah tau yan. Kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Unu yan in manga parkala', na, aturan niyu in manga tau naghinang, Di' nila na maayuput hipagsambahayang pasal sin nabisi ha hinang. Apabila mabisi kaw sa dunya, kiyamulkaan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' yadtu Tuhan, laung sin Allah, manusiya' ini way akal niya. Mayta' nabisi sa hangkatū. Allahu Akbar. Ini labi niya na in akhirat pa dunya, in dunya hangkatū. Ikaw ini manusiya' laung sin Allah way akal mu. Hangkan na in hadis, kiyamulkaan sin Allah in manusiya' maingat magdunya, di' maingat mag-agama. Pimamana na hadis ha. Kiyarugalan, kiyamulkaan sin Allah in manusiya' maingat magdunya. Oo, maingatun mag-usaha. Maingatun mag-usaha, manga tiknik makausaha. Malaingkan parkala' sin agama, wayruun sayu. In yan na manusiya', kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, in sayu na isab, kiyalasahan sin Allah, apabila mabisi kaw sa agama. Mabisi kaw sa pag-ingat sa agama, mabisi kaw sa paghinang sa agama. Yan kiyalasahan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, in nabisi sa agama, mas dihilan pa sin Allah ha rizki mataud, dayn sa nabisi sa paglawag sa rizki. Hadis. Nabisi kaw sa paglawag sa rizki, iban nabisi kaw sa pag-agama, mas mataud pa irin sin Allah rizki duun sa nabisi sa pag-agama yaun, dayn sa nabisi sa paglawag sa dunya. Allahu Akbar. Mas mataud pa laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na di ha dunya, tumtuma niyu tuud, apabila ilabi mu na in dunya pa akhirat, nalugi na kaw. Lugi na kaw sa dunya, iban lugi na kaw sa akhirat. Apabila na isab ilabi mu in akhirat pa dunya, ilabi mu in akhirat pa dunya, nakauntung na kaw. Nakausaha na kaw sa dunya, iban madtu pa adlaw kiyamat. Yan in shortcut niya, tumtuma niyu, ha. Asubuhan niyu in sarili niyu, apabila inilabi niyu in dunya pa akhirat, lugi na kaw. Lugi na kaw sa dunya, sambil madtu pa adlaw kiyamat. Biya' pag-usaha, lusung. Apabila na isab, inilabi mu in akhirat pa dunya, laung mu mas marayaw in dunya. Tumtuma in nakausaha kaw sa dunya, labi awla sa akhirat. Kausaha kaw sa dunya, labi awla sa akhirat. Pasal in manusiya', apabila ilabi niya in akhirat niya pa dunya, di' tuud dihilan sin Allah yan sa magkang in dunya niya, di'. Di'. Di' tuud magkang in dunya mu. Dihilan ka sin Allah sa life, makapamung kaw sa sukur, ya Allah. Magsukur kaymu, ya Allah. Pero apabila ilabi mu in dunya pa akhirat, makapamung kaw sa mayta' tuud ku nahinang in biya' ini, mayta', makapagsusung kaw manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Mataud in manga hadis natu', amu ini, apabila in manusiya' ka pagbati niya, in dakula' ha akal niya akhirat, dihilan sin Allah, di ha dunya sa, amu ini sarang-sangarang life, iban supultan, tawpikan sin Allah. Nakawa' natu' na isab, hisiyu-siyu katu'taniyu pagbati niya dakula' akal niya dunya, na ibutang sin Allah in kapubri niya ha mata niya. Iban katan kahanda niya di' iri sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban in life niya sa dunya, nagpangkat problema. Hadis, nagpangkat problema. Ya. Bali manga tuwan, balikan ku, in sign sin kiyamulkaan sin Allah manusiya' ha babaw sin dunya, nabisi sa dunya. Nabisi. Di' man aku laung niya, "Ustad, bakas sambahayang ka, bisi aku tuud." Kiyamulkaan ka sin Allah. Kiyamulkaan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila na isab in manusiya' sign na kiyalasahan sin Allah, mabisi sa pag-agama. Mabisi sa paglawag sa ilmu', mabisi sa pag-amal, paghinang sa agama Islam, yan sign na kiyalasahan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali, i-check mu lang in sarili mu, hawnu kaw nakabutang duun na grupu. Nabisi sa dunya atawa nabisi sa agama. Yadtu lang ka, ikaw in bahala', ikaw in magbayta', hawnu kaw nakalinya, apustu. Manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam. Kaya, na, apabila mapamung mu nabisi kaw sa dunya, na lamud kaw sa kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamud kaw sa kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Apabila na isab makapamung kaw sa nabisi aku sa paghinang sa agama, na lamud kaw sa kiyalasahan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pasal in mabisi sa agama, amuna yan in hinang sin manga propeta, mabisi sa agama. إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Laung ni Nuh, nabisi aku sa pagda'wa sa manga kawman ku. Dum adlaw, in pagbichara ku kanila. Ini bisi, dum adlaw. Allahu Akbar. Ha, hinang sin manga propeta, mabisi sa agama. Hinang sin manga tau way post, mabisi sa dunya. Marja way post niya. Kaya, hangkan na laung sin Rasulullah, di' kitaniyu maibug sa tau anakawan niya dunya, way agama. Di' kitaniyu maibug. Di' makaibug. In makaibug, tau anakawan niya in agama, nakawan niya pa dunya. Amu yan di' makaibug. Duun kitaniyu amu ini maibug. Ha? Allahu Akbar. Ha? Yan in parkala' niya. Bali, yari kitaniyu bihaun sa akida. Ini kailangan kaingatan sin kada isa katu'taniyu, pasal connection sa akida ini. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala matampal kaniya. Kaingatan niya in manusiya' naghinang sa akhirat iban naghinang sa dunya. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Kaingatan sin Allah in siyu in naghinang sa marayaw, in marayaw amu ini para sa akhirat. وما خلفهم, iban siyu in naghinang para sa dunya. Khalf. Kita' niyu in grammar sin Qur'an, ha. Ini bayta' sin Allah in dunya taykud. Pasal yari kitaniyu bihaun sa dunya, dimatung na, katan-katan diyatungan natu', pwede na natu' pamungun sa taykud. Ya, in harapan natu' bihaun, pakuburan. Ya, in dunya taykud. Hangkan laung sin Allah, يعلم ما بين أيديهم. بين أيديهم, inu sa harapan niya. Akhirat. وما خلفهم, dunya. Taykud niya dunya. Pasal mayta', mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', taykuran mu in dunya. Mabaya' pa kitaniyu, di' kitaniyu mabaya', in dunya makabutang sa taykud natu'. Ya. Hangkan na laung sin Ali, dimagpak in ka-abnormal sin manusiya'. In iyaagaran niya, tumaykud kaniya. In iyayuput niya, tumaykud kaniya. Wala' niya iyayuput in amu in duun sa susungun niya. In iyayuput niya, amu ini mamin kaniya. Unu in mamin kaymu in dunya. Allahu Akbar. Hangkan na nakawa natu', in manusiya' bright. Laung sin manga ulama, upat in manusiya' bright inside niya. Number one, taykuran niya na in dunya, unahan niya na in dunya magtaykud, sa di' pa tumaykud kaniya in dunya. Pasal sigurado taykuran ka sin dunya, taykud na muna. Ya. Ika-number two, sign sin baraakal manusiya', liyanuan niya na in pakuburan niya before siya makakadtu. Liyanuan mu na in pakuburan mu ba'gu kaw madtu kaniya. Unu in paglanu sa pakuburan, parayawun mu in pag-ibadat mu, parayawun mu in palangayan mu. Amu ini paglanu sa pakuburan. Dayn sa ampa mu lanuan, dumatung na kaw madtu. Allahu Akbar. In baraakal manusiya', wala' pa siya nakaratung sa pakuburan, liyalanuan niya na in pakuburan niya. Ika-number three, baraakal manusiya'. Wala' pa siya nakapagbak pa Allah, naghinang na siya sa parsababan kakilahan siya sin Allah. Wala' pa kamu, sigurado tuud magbak kamu, magbak. Sigurado tuud magbak kamu pa Allah. In baraakal manusiya', wala' pa siya nakapagbak pa Allah, naghinang na sa parsababan kakilahan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun dugaing kakilahan ka sin Allah, yata' na maghinang kaw sa lima waktu. أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة صلاته. Bang mabaya' kaw sa kakilahan kaw sin Allah, parayawa in first tutalun niya. First, itawag niya, "Dayn niyu mari in record sin tau yan ini, unu sambahayang." Apabila in sambahayang mu kana kakimugdan, na laung sin Allah, ayus na in katan amal niya. Ayus na in katan amal niya. Apabila in sambahayang mu kaw wala' kimugdan, katan amal mu marayaw wrong. Wala' kimugdan in katan jakat mu, puasa mu, hajj mu, wala'. Apabila wrong in sambahayang mu. Ya. Na biya' ini parsababan na ma-wrong in sambahayang. In sikritu ha wrong in sambahayang. Maskin hinang mu pa rukun wajib. Matawag siya wrong. Apabila in nagsambahayang, wala' kimugdan in akida. Tumtuma niyu, ha? Apabila in nagsambahayang, wala' imamu in akida niya. Wala' imamu in pangirap niya pa Allah. Wala' imamu in pangirap niya pa malaikat. Wala' imamu in pangirap niya pa rusul. Wala' imamu in pangirap niya sa manga kutub. Wala' imamu in pangirap niya sa adlaw kiyamat. Wala' imamu in pangirap niya sa sukud marayaw iban sukud. Maskin nag-itu pa tuktuk mu, di' tabukun sin Allah in amal mu, apabila di' kumugdan in yan manga kataw-taymanghuran ku. Unu na isab in dalil natu', ألا في القلب مضغة. Awn duun laung sin Allah sa pangatayan niyu yan, hangka kubu amu in tiyu-tiyu dugu'. إذا صلح. Apabila in yan laung sin Rasul, kan marayaw, dumayaw, صلح العمل سائره. Dumayaw na in katan amal. وإذا فسد، فسد سائر عمله. Apabila magkangi'-ngi' yan laung sin Rasul, in katan amal mu mangi'. ألا وهي القلب. Amuna yan in pangatayan mu. Hawnu nakabutang in akida duun sa pangatayan. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yan na. Pinaka-critical in pag-agama natu' yan. Ya. Bunnal in daakan sin Allah mag-ibadat. Ha? Laung sin Allah, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mag-ibadat. Pero awn aturan sin pag-ibadat. Bukun lumaksun aku magtuy mag-ibadat, kalu niya daakan sin Allah. Di', awn manga patakaran ha pag-ibadat. So, awn kalikayan mu. Biya' da isab pag-ayil, bukun in meaning niya nag-ayil kaw, di' kaw na mabatal. Apabila kaw makautut atawa makahinang sa batal sa ayil mu, di' tabukun sin Allah in sambahayang pasal batal in ayil mu. Biya' da isab in pag-ibadat, manga tuwan. Maski unu in pagtuwad-tuwad mu duun, pagsujud mu, pagruku' mu, apabila in akida mu wala' kimugdan, di' da tabukun sin Allah subhanahu wa ta'ala in katan manga ibadat mu, manga tuwan. Ya, hangkan na sa akhirul zaman, yari na kita niyu sa akhirul zaman, na makita' natu' na in grupu sin Islam mabanus. Sambil laung sin Rasul dumatung sa 73. Akhirul zaman yan, kita' niyu bihaun. Hangkan na di' makainu-inu, in manga maniyu-tiyu, awn grupu. Allahu Akbar. Di' kitaniyu makatiyu-tiyu, yan na isab dimatung in grupu yan. In tindug niya sila kimugdan. Di' makainu-inu ka akhirul zaman. In akhirul zaman, makita' niyu laung sin Rasulullah sa akhirul zaman. In manga grupu sin nag-inganan Islam, malaingkan laung sin Rasulullah naraka'. Naraka' laung sin Rasul sallam. Ya. Hambuuk lang laung sin Rasul, di' makanaraka'. Laung sin manga sahaba, "Unu yan, ya Rasulullah?" Laung niya, "Unu in kāku' pag-agama iban manga sahaba ku, period." Unu in pag-agama ku, laung sin Rasulullah, iban pag-agama sin manga sahaba ku, amuna yan in di' makanaraka'. Katan-katan sila yaun, naraka' laung sin Rasul sallam. Kaya, 73. Hangkan na di' kitaniyu mainu-inu. In mayta' ini mataud in ginisan sin pag-agama, di' makainu-inu. Asal ini bayta' sin Rasulullah akhirul zaman. Kaya, pasal in sign sin hapit na malarak in dunya tulu. Tulu. In sign, hapit na mamusun sin Allah in dunya. Number one na sign, limabay na. Manga limabay na. Unu yan in manga limabay? Pagkamatay sin Nabi Muhammad. Pagbunu' sin grupu sin manga Muslimin. Na nahitabu na yan duun sa sahaba. Si Ali iban si Muawiyah. Pagguwa' sin kalayu' sa Madina. Nahinang na yan. Gimuwa' in kalayu', sobra kataas niya. Sa Madina, gimuwa' na yan. Amu ini manga past. Ha, manga nalimabay na yan. Ha, manga sign niya, magbaba in bulan ha Makkah. Ay, nagbaba na. Nagbaba na sa Makkah, manga sign, manga limabay yan. Ika number two, sign sin malarak, hapit na mamusun sin Allah in dunya. Number Number 2, amu ini bihaun. Bihaun. Okay. Bihaun, katamasan natu', manga sign sin masuk na adlaw kiyamat. Unu yan? Hipakita' na sin babai in manga awrat nila. Maskin hawnu kaw bihaun, di' mu na kailangan ibaba' mu pa, supaya kaw maatug, pasal open na. Sign yan. Sign na sin amu ini bihaun, bihaun, kahalan natu' bihaun. Igun na sin Allah sipug sin manga babai, hipakita' nila na in bukun patut. Bukun patut. Ika number 2 sign, bihaun. Katamasan natu', buki, amu ini life natu' bihaun. Ya. Tumaud na in way pangirab, tiyu-tiyu ra in awn pangirab. Manga sign yan bihaun, kahalan natu'. Ika number 3 laung sin Rasul sign. Tumaud na in maingat magbasa sa Qur'an. Tumaud na. Malaingkan tiyu-tiyu ra in nakahati sa Qur'an. Wayruun bihaun ha baryu, way nagpatindug sa maya pag-recite sa Qur'an. Kamatauran sin baryu sin Muslim, maya nagpatindug aku sa madrasa mag-recite sa Qur'an. Malaingkan asubuha, unu in meaning sin Fatiha? Wala'. Maingat lang magbasa, magtajawid, maingat. Malaingkan meaning, wala'. Sign sin akhirul zaman ini. Ika number 4, sign akhirul zaman na yari bihaun na tamasa natu' bihaun, life natu' bihaun. Tumaud na in matay sa bunu', matay timbak. Pasal laung sin Rasulullah, in kasipit sin yan na panahun, mas masipit pa patayun in manuk dayn ha tau. Sambil laung sin Rasul dumatung in panahun, pagtimbak kaymu, magsusun in nagtimbak kaymu, mayta' yadtu natimbak ku? Wayruun sabab. Mayta' yadtu napatay ku? Marayaw tau, magsusun in nagpatay kaymu. Allahu Akbar. Mayta' yadtu tuwan? Amu na in bihaun in manga shabu, manga adik. Unu na yan, in resulta niya. Bihaun na life natu', asay na masuk na mumusun sin Allah in dunya. Allahu Akbar. Way na pakialam sin tau sa sin, dayn sa haram atawa dayn sa halal. Basta laung niya sin. Amu na in bihaun in katamasan natu' bihaun na situation sin akhirul zaman. Yari kitaniyu bihaun sa situation yan. Okay, ah? In ikatulu sign sin masuk na larakun sin Allah in dunya, coming. Coming pa, wala' pa dimatung. Unu yan? 10, biya' da sa 10, ah. Amu ini panagnaan niya dumatung si Dajjal. Na apabila in gumuwa' na si Dajjal, magsunud-sunud na yan, non-stop. Non-stop na yan. Pagguwa' sin hambuuk, mag-urul-urul na yan. Dajjal, si Isa. Dumatung si Isa. Dumatung gumuwa' si Ya'juj wa Ma'juj. Gumuwa' in manga hayup, dabba, ha lawm sin lupa'. Dabba. Na in dabba yan, hihinang niya in manga hayup yan, sulatan niya in bayhu mu sa mu'min iban kapir. So, mahinang mu. Manga hayup, magsulat sa bayhu mu, ini laung niya kapir, ini laung niya mu'min. Na in panawag sin kadi sa katu'taniyu sa yan na adlaw, na amu ini nakasulat yadtu, kapir, kari kaw. Pasal nakasulat da duun sa bayhu niya. Mu'min, in nagsulat, amu ini hayup yaun na gimuwa' ha lupa'. Upat na. Bali sumunud na isab in tulu. Unu in tulu yan? Siti akaunun sin lupa'. In tafsir sin manga ulama, Mashriq. In Mashriq, yan tiyafsir sin manga ulama sa, dayn sa Amerika. Maghrib, tiyafsiran sin manga ulama, amu ini, duun sa area sin China. Hangka siti yan, kaunun sin. Iban, duun sa hula' sin manga Arab. Tulu ka city, hula', akawnun sin lupa'. Yan sign, mag-uru-uru na yan. Na pila na? Seven na. Okay, seven na. Sumunud duun, sa ika-7 yan, dumatung na ika-9, dumatung na in amu ini, gumuwa' in sugapa' sadrupan. Gumuwa' in sugapa' sadrupan. Amuna yan in araw, ari na tabukun sin Allah tawbat. 3 days, di' ha dunya, in pagguwa' sin suga pa sadrupan. 3 days. Allahu Akbar, ha. Yan, manga kataw-taymanghuran ku. Ang manga dakula' mag-uru-uru, coming, yan, amu laung niya, ika number 3, coming, dumatung katu'taniyu. Ya. In lasa dumatung katu'taniyu, gumuwa' in kalayu' sa Yaman. Gumuwa' in kalayu' sa Yaman. Bihaun ini-check sin manga scientist, awn duun lugar sa Yaman, nagpangkat in amu ini chemical ha lawm sin lupa'. Biya' duun sa amu ini bihaun, amu ini Taal yaun na nagbustak. Ha, awn duun manga kuwan ha lawm niya. Na, nakawa' bihaun sin manga scientist duun sa Yaman, awn duun area sa Yaman, nagpangkat in amu ini bag kumalayu' yaun ha lawm. Allahu Akbar. Yan in manga coming na dumatung katu'taniyu. Hangkan manga tuwan, ha way pa dimatung in yan, na kada isa katu'taniyu, daakun niya in sarili niya, pamilya niya, mag-ibadat. Mag-ibadat. Pasal dumatung kitaniyu tuud duun, way na, bukun na dyan may 99% di'. Dumatung kitaniyu duun. Ya. Yari na kitaniyu sa akhiruz zaman. Hangkan ari na makainu-inu manga tuwan, in singkub, hati niya dugtul matu, dugtul mari in pag-agama. Hawnu na kumagad? Pasal mataud na in maskin manga ulama nagkaginis-ginisan na in pag-agama. Di' makainu yan ka akhiruz zaman. Allahu Akbar. Amura kuman na kailangan bright kaw. Unu in bright ini? In laung sin Rasul, aturan niyu in pag-agama ku iban pag-agama sin manga sahaba ku. Amu yan in ayaw niyu putasi, ka supaya kamu di' malawa'. Allahu Akbar. Wayruun mikamagad kamu sa manga imbinto. Unu, way na, malawa' na kamu laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yan na in parkala' sin agama natu' ini. Yari kitaniyu, in akida natu', yari kitaniyu sa akhiruz zaman. Hangkan na in asubu Nabi Muhammad, kunu' malarak in dunya ya Rasulullah. Di' na siya makapagbichara ini biya' niya lang. Timpu sin Nabi Muhammad. In kalarak sin dunya laung sin Rasulullah, amu ini bida niya. Bila in kataas ini, tiyu-tiyu ra kuman, tiyu-tiyu ra kuman kami. Biya' laung sin Rasulullah. Allahu Akbar. Aturan niyu in bidaan sin ini iban yan. Allahu Akbar. Bali, nakarihil ku kaniyu sign, mumusun na sin Allah in dunya, tulung ka sign. Awn na limabay. Awn na present. Bihaun present, bihaun. Ya. In present bihaun yan, manga tuwan. Na laung sin manga ulama, 5% da kuman, in nakabin. 5%. Pag-ubus sin 5% yan, gumuwa' na si Dajjal. Pagguwa' ni Dajjal, sumunud na si Isa. Dumatung tuud yan. Ya. Hangkan na, manga tuwan, na in kada isa katu'taniyu, na subay di' niya igun sa akal niya, in pag-agama akimugdan. Unu in pag-agama ku laung sin propeta, iban manga sahaba ku. Di' mu yan kaingatan, wayruun mag-lecture kaymu, amaingat, akapangandulan. Kaya, gana-gana mag-imbintu na isab in manga ustad mag-lecture, biya' ini nahinang sin Nabi Muhammad. Kailangan awn lecture akapangandulan natu'. Kaya, kaun kiramugan ku nag-lecture, laung niya, upama hinangun natu' in, amu ini manga wala' nahinang sin Rasul, bid'a. Na, mataud way nahinang sin Rasulullah bid'ah, cellphone, mic, samin. Tana, katulibagbag niya. Kaya, nakawa' natu', ha. Ayaw mu papaglamura in dunya iban agama. Dugaing in parti sin dunya, dugaing in parti sin agama. In dunya, amu ini manga cellphone, iban manga sakatan, iban manga mic. In akida natu' duun, basta di' makalarak sa agama, i-approve sin agama. Pwede mu hinangun, basta di' makalarak sa agama. Pwede mu hinangun. Kaya maskin wala' nahinang sin Nabi Muhammad. Ugaid mikatungud sa agama, tiyap-tiyap wala' nahinang sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya, ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw. Pasal madisgrasya ka, madisgrasya ka. Yan in diperensya. Parti sa agama, katan wala' nahinang sin Nabi Muhammad iban manga sahaba, ayaw ka, madisgrasya ka. Parti sa dunya, hinanga in katan-katan gumuwa' sa dunya, asal di' makalarak sa agama mu. Yan in kaida natu'. Ya. Pasal in laung sin manga usul, scientist sin agama, in asal sin dunya halal. Katan-katan piyapanjari sin Allah sa dunya, in asal niya halal. Iyasa ta biya' haram, awn manga dalil. Awn manga dalil niya, biya' manga hayup yaun na di' makaun. Awn manga dalil sa kitab. Kaya, in asal sin agama, haram. Unu in meaning sin haram? Di' pwede mag-imbento kaw haram. Haram hinangun mu in wala' sa agama, haram. Kaya yan in meaning sin haram. Kaya asal sin agama, haram. In asal sin dunya, halal. Kaya, di' pwede maglamud yan. Madisgrasya na kaw paglamurun mu. Abi ati magpamung mu. Bid'a katan ini hihinang sin manga ustad bihaun ka nag-cellphone, nagsalamin, nagsapatos. Wala' nahinang sin Nabi Muhammad yan. Tani karupa nga piyapaglamud in dunya iban. Ya. Bali, yari kitaniyu sa ayat ini laung sin Allah, يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala matarang, masawa', matampal kaniya in hinang natu', para sa akhirat, iban para sa dunya. Kaingatan sin Allah. Hangkan na subay parayaw natu' tuud in niyat natu'. Kamasawa tuud ta Allah in nagsasambahayang kaw, kaingatan niya in duun in purpose mu. Kaingatan niya in, ini tau ini, in niyat niya akhirat. Kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na mataud in manga dalil natu' sa adlaw kiyamat, in basis sin Allah, niyat. Ya, nakawa' natu' in tau yadtu makasud pa naraka, ang manga marayaw tuud sa agama Islam, di' pa mauna pa sila sa manga kapir. Muslim in mauna makasud pa naraka. Hisiyu yan? Si ulama. Hisiyu pa? Si commander. Hisiyu pa? Si mayaman ama naraka. Hey, naraka. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ang manga espesyal sa Islam. Maingat. Naraka. Tuh, si commander. Allahu Akbar. Katan pagbunuan niya yadtu siya. Naraka. Three, si mayaman ay ini pararaka niya in sin niya. Naraka. Mayta' yadtu nakanaraka laung sin Rasulullah, pasal sin niyat nila. Niyat nila. Allahu Akbar. Ya, hangkan na? Niyat. Okay. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. Pasal in tindug sin manga tau, magpangayu ha dugaing pa Allah, magpatabang, dihilan nila kabarakat in dugaing pa Allah, pasal in niyat nila makasapaat kanila, di ha dunya iban sa adlaw. Yan. Imin sin sapaat ini makatabang. Ya, makatabang. Ya. Hangkan na si Isa pagdatung pa adlaw kiyamat, in akida sin manga Christian, dakula' in makatabang hi Isa kanila. Hangkan na tiyawag nila unu ba yan? Magluwas. Allahu Akbar. Hangkan na laung niya si Isa na ini kuwan niya in sarili niya para maluwas in tau sa kalibutan. Tawa maluwas. Ya. Amu in laung niya shafa'a. Allahu Akbar. Na ini declare sin Allah. Wayruun makasapaat sa adlaw kiyamat. Maskin nabi, propeta, malaikat, wala'. Wayruun. Ya sa tabi laung sin Allah, dihilan ku sa makasapaat. Na siyu in kalasahan ku. Dihilan ku sa makasapaat in siyu in kalasahan ku. Iban dihilan ku sa masapaat in tau. Apabila nakahinang sa kabayaan ku, laung sin Allah. Kondisyon na. In sumapaat, in kondisyon, apabila dihilan sila sin Allah sa authority. In sapaatun yaun, apabila wala' nakasirk. Amu in sirik, resulta niya. Wala' nakasirk. In hinang niya lang, amu ini manga maasiyat. Nag-ibadat da isab, malaingkan nakahinang maasiyat. Except lang, way na nahinang shirk. O nakahinang shirk, di' masapaat, di'. Di' masapaat. Biya' da isab bayta' sin Rasulullah, in miyatay sa parang sabil ikhlas, makasapaat sa pamilya niya 70. 70. Ama' niya, ina' niya, taymanghud niya, manga amaun niya, masapaat niya sa adlaw kiyamat. Amu ini manusiya' miyatay sa fi sabilillah, parang sabil, ikhlas. Ya, bukun biya' kumaandar yadtu na ka naraka'. Pasal masimpit ta in niyat ta. Allahu Akbar. Kailangan tuud in niyat natu' marayaw kimugdan. Pasal makabuga'. Aturan niyu ba in kumaandar sa timpu sin Nabi Muhammad, katan magkuwintu niya patay. Hati niya biya' makuwan tuud in pagpanaw niya sa pagkuwan niya sa pagtikang niya sa pagbunu' niya. Katan magkuwintu niya, knockout. Laung sin Rasulullah, naraka'. Sahaba, naraka'. Tagara na mayta' in Nabi Muhammad naraka'. Kiyarungugan sin hambuuk sahaba, way na nag-question. Way na nag-question. Malaingkan na inu-inu siya. Mayta' tiyawag sin Nabi Muhammad in commander niya, maisug, naraka'. Aturan in situation. Nagbunu' na. Bali, in nakarungug yadtu bichara sin Nabi Muhammad, iyuurul niya. Maskin hawnu manaw in commander yadtu, iyuurul sin sahaba yaun. Na, nakapagkuwintu sa amu ini kapir, maingat da isab magbunu'. Nahalul. Di' na makakaya, nahalul na. Pag-atud niya sa pali niya, way na pag-asa. Ikamatay niya na. Kiyawa' niya in pundang niya, tiyapus niya sarili niya. Supaya laung niya malawa na in sakit, tapusun ku na in sarili ku. Diyugsuan niya in sarili niya. Laung sin sahaba, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Simaksi sa, bunnal tuud in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ampa miyadtu pa Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ini bayta' mu yadtu naraka', bunnal tuud naraka'." Ya Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. Laung sin Nabi Muhammad, "Nagunu?" Laung niya, "Nahalul. Way miyatay magtuy, malaingkan sarili niya, tiyapus niya sarili niya." Allahu Akbar. Ha? Kita' niyu ba? Hati niya, duun sa amu ini, nakasalalay sa amu ini, niyat sin kada isa katu'taniyu manga tuwan. Ha? Bali nakawa' natu', in makasapaat sa adlaw kiyamat, ikanamburu na sarat niya, amu ini manusiya' kiyalasahan sin Allah di ha dunya. Hisiyu kiyalasahan sin Allah di ha dunya? Number one, manga malaikat. Kiyalasahan sin Allah yan, makasapaat yan. Iban, amu ini manga anbiya, manga rusul, manga kiyalasahan sin Allah yan, dihilan sin Allah yan sa kapatut amu ini makasapaat. Amu ini manga nagdara sa agama mabuntul. Amu ini nagdara sa agama mabuntul, dihilan sin Allah makasapaat yan. Tumtuma niyu tuud. Ya, makasapaat in manga maingat, mabuntul ikhlas. Yan in manga amu ini dihilan sin Allah sa power, makasapaat sa adlaw kiyamat. In manga sapaatun na isab, in kondisyon, wala' nakasirk sa dunya. Tumtuma niyu tuud. Hangkan na kailangan tuud, maskin unu in maasiyat natu', ayaw tuud magsirk. Ka maskin unu in laggu' sin maasiyat mu, awn pa pag-asa mu masapaat. Ugaid amu in kakialamuran shirk, nakapangayu' kaw sa buhud, nakapangayu' kaw sa jin. Na. Allahu Akbar. Na meaning sin shirk ini tumtuma niyu, ha. Awn shirkul akbar, awn shirkul asgar. Na shirkul asgar, amuna yan in kamatauran kahinang natu'. In shirkul akbar, medyo malayu' pa. In shirkul akbar ini, mangayu' sa ribulto, sumumba sa ribulto. Malayu' pa katu'taniyu yan, ha. Malayu' katu'taniyu in magbalig sa krus, wala'. In malaingkan in majority katu'taniyu, shirkul asgar. Kaingatan niyu in shirkul asgar, Mas masahul pa sa panakaw barad zina. Unu in shirkul asgar yan, tuwan? In shirkul asgar, apabila kaw nanaraka, na kailangan i-announce. Shirkul asgar in tawag duun. Allahu Akbar. Miyari pa masjid. Nag-spotting, marayaw tuud in bagyu niya. Mayta' yadtu? Pasal yaun si amu ini naghinang sa gubirnu, na tabangan niya aku. Ipakita' kaniya in marayaw pag-ibadat ku supaya makatabang. Allahu Akbar. Allah. Nakakita' na isab sa mayaman na magsadaka. Allahu Akbar. Nagsunnat sa harapan sin mayaman yaun ka supaya kasarakaan. Yan laung niya manga shirkul asgar. Allahu Akbar. Biya' manga pag-lecture biya' ini. Apabila maniyat ku in para aku sumikat, shirkul asgar. Shirkul asgar, manga kataw-taymanghuran agama Islam. Kaya, yadtu in parkala' niya manga kataw-taymanghuran agama Islam. Amuna yan in kamatauran naghahinang sin kaaday sa katu'taniyu. Apabila hinglaw in anak niya, na nagdā sa Baguio madtu pa pakuburan sin apu niya, shirkul asgar. Allahu Akbar. Shirkul asgar. Nakapas. Allahu Akbar. Laung niya, ka-bright ku yan. Pasal way na aku laung niya nakatau sa pag-study. Shirkul asgar. Allahu Akbar. Nakakawa' sa rizki milyon. Laung niya, pasal laung niya, kiyalamuran aku sin dugu' sin Intsik. Shirkul asgar. Allahu Akbar. Kailangan makakawa' kaw sa manga unu-unu manga rizki. Mag-iyan kaw, هذا من فضل الله. Dayn sa ulung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw mu akuha. Kung ika akuun mu, nakahinang kaw sa shirkul. Allahu Akbar. Yan in manga kahinang natu' bihaun. Shirkul asgar. Allahu Akbar. O, bukun na diya laung na si doktor yadtu nagdihil kāku' ubat. Mari miyatay na aku. Shirkul asgar. Allahu Akbar. Miyatay! Na awn dimatung amu ini pamilya niya tuli bagbag. Unaraha diya laung niya sa Davao Doc sambil biya' buhi'. Allahu Akbar. Shirkul asgar. Di' matay in tau, di' pa, di' dumatung in agyal niya. Unu dumatung in agyal niya, maskin milyun pa doktor idahan mu, matay na siya. Allah. Yan in akida natu'. Apabila dimatung na in agyal, maskin milyun pa doktor, especially in manga doktor, matay na siya. Di' na makakain doktor. Lawaun na sin Allah in panghinang sin doktor apabila dimatung na in agyal sin manusiya'. Allahu Akbar. Ha? Kailangan tuud katu'taniyu amu ini akida natu', marayaw itindug natu', supaya kitaniyu kalasahan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Miyatay, dimatung na in agyal niya. Ayaw na kaw mamung, so, nara pa hospital sambil biya' buhi'. Atawa kiyaubatan sin maasiyat laung niya dayn sa malayu', nauyup niya, na buhi' sambil biya' buhi'. Di' matay in tau yan sambil di' pa dumatung in agyal niya. Maskin ipag-ik mu pa sa tangki, pakugdanan mu sa machine gun, di' matay, di'. Di'. Pasal wala' pa dimatung in agyal niya. Allahu Akbar. Timbaka mawn, di' mustak. Wala' pa dimatung in agyal. Ayaw ka na isab ikaw yan natimbak, wala' miyustak, wala' iyukan, na awn agimat mu laung mu. Sabab sin ini, agimat ini. Nakasirik na isab kaw. In akida duun, wala' pa dimatung in agyal mu. Apabila di' pa dumatung in agyal mu, maskin unu timbak, timbak kaymu, di' mustak, di'. Di' umuk. O kaya dumatung na in agyal mu, maskin in timbak harap madtu pa langit, magbaba harap mu kaymu. Ini parkala' niya, Allahu Akbar. Wala' tumtuma niyu, ha? Allahu Akbar. Apabila dumatung na in agyal. Ya. Na apabila di' mu matanggap, shirkul asgar. Ya. Na kawa' natu', ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. In kondisyon sin makasapaat sa adlaw kiyamat, na dalawa lang in kondisyon niya. Number one, dihilan sin Allah authority in magsapaat yadtu. Pasal mayta' dihilan sin Allah sa authority, kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika number two, in sapaatun yadtu, wala' da ka shirk. In hinang niya, nag-ibadat pa Allah, malaingkan way nakahali, awn manga maniyu-tiyu, manga hinang niya maasiyat. Pasal in katan-katan kita dii ha dunya, tumtuma niyu, wayruun perfect. Wayruun hambuuk katu'taniyu way maasiyat niya. Awn. Awn maasiyat natu'. In halian natu' hadja makamaasiyat kitaniyu shirik. Pasal umatay kaw sa shirik yan, wayruun pag-asa mu sapaatun sin manga amu ini dihilan sin Allah sapaat, wala'. Ya. Di' karihilan sin Allah sapaat. Ya. Yan in akida sin kada isa katu'taniyu, ha? Manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan in kada isa katu'taniyu, na makaingatan niya in agama niya, iban di' makaputas ha agama niya, mura-murahan, insya Allah, in katan-katan kitaniyu, na duun kitaniyu matay ha lawm sin likusan sin agama natu', kimugdan. Bali-balikan ku, in kitaniyu bihaun, na yari kitaniyu ha masa mataud in pitna. Di' ka makatiyu'-tiyu', nakalamud ka sa pitna. Labi-labi da bihaun na manga month, mataud in pitna. Muna-muna mag-celebrate sa nanganak in Allah. Na in kada isa katu'taniyu, na humalik kitaniyu sa tuput-tuput kagausan natu', sa di' kitaniyu makalamud sa yan. Pasal dakula' makalarak sa agama natu', in mag-celebrate kaw kananganak in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakula' maksiyat, dakula' shirk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan-katan amu ini manga Muslim, manga mu'min, awn pa maniyu-tiyu', abuga niyu pa Allah, na halii niyu tuud in makalamud kamu, apabila awn pa pamalabay makahali. Apabila naghinang sa gubirnu, na way da problema, kawaun in hangka adlaw mu, basta di' ka hadja amu ini makalamud. Pasal in malarak, agama mu manga tuwan. Na apabila malarak in agama mu tuwan, na way na pag-asa mu sa adlaw kiyamat. Way na. Way na pag-asa mu sa adlaw kiyamat, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. I-preserve natu' in agama natu' ini, sa di' malarak, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Di' natu' ipagsambi sa maniyu-tiyu' parkala' sin dunya. Kabiya' da isab lecture ku kaniyu, in dunya hangkatu'. Mayta' yadtu masasat kaw sin hangkatu'? Allahu Akbar, ha? Yadtu in amu ini advice sin agama natu' agama Islam. Mura-murahan in kada isa katu'taniyu, na pirmaminti in du'a niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in manusiya', gumanap in lasa sin Allah kaniya, apabila makita' sin Allah kaniya in tulu. Apabila makita' sin Allah kaymu in tulu, gumanap in lasa niya kaymu. Unu in number one tuwan, ika number one, ha, subay hinangun sin kada isa katu'taniyu di ha dunya, na pataurun niya in amu ini pagtawbat niya. Pataurun in pagtawbat. Allahu Akbar. Maski hawnu kaw, astagfirullah, astagfirullah. Gumanap in lasa sin Allah. Ika number two, pataurun mu in pag-alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maskin way sin mu, way pagkaun mu, alhamdulillah, ya Allah. Mayta' yadtu, di' mu makaya bilangun in ulung sin Allah kaymu. Maskin nahibu pa kaw sin sakit, nyampay ulung sin Allah kaymu. Hangkan yadtu kailangan, alhamdulillah, alhamdulillah. Maskin way usaha mu, alhamdulillah. Pasal buhi' pa kaw. Ika number three, subay pataurun natu'. Kasupaya gumanap in lasa sin Allah katu'taniyu. Gumanap in lasa niya. Di' kitaniyu mag-surrender sa manga testing sin Allah. Di' kitaniyu mag-surrender. Pasal in mu'min, tumtuma niyu, in mu'min, di' siya maputas sa problema. Sambil dumatung si malakal maut, yaun da in problema. Amu in mu'min. Di' siya dihilan sin Allah sa lugar makaputas sa problema. In mu'min. Mayta' yadtu? Di' kabayaan sin Allah in irihil niya kaymu in dunya. In mu'min nag-ibadat, tumtuma niyu tuud. Ayaw ka maghuwat-huwat sa irihil sin Allah kaymu in dunya, di'. Mayta' ini nag-ibadat man aku ini, nagpabuntul na aku magsambahayang, pobre na man aku. Ayaw ka maghuwat-huwat apabila in ibadat mu yan katiyabuk sin Allah, irihil niya kaymu in dunya. Ayaw, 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 ayaw. Mayta' yadtu? Masipug in Allah irihil niya kaymu in hangka. Hangkatu. Di' kabayaan sin Allah in kalasahan kaniya, ubus in irihil niya kaymu. Hangkatu, hangkan niya tulaw niya, di' lang kaw problema. Pasal di' mu makawin dunya. Hangkan na, di' magpagika-critical niya in manga tau nagdapa-dapa sa dunya. Amu ini nagparasahan sa dunya, di' magpak. Atura niyu na isab in manga tau nagdapa-dapa sa dunya in ibadat niya, atura niyu. Atura niyu in ibadat niya. Atura niyu in negosyo niya, in nagdapa-dapa sa dunya, unu in style niya. Pure a mu'min ka, di' ka dihilan sin Allah sa magdapa-dapa kaw sa dunya, di'. Di'. Amuna ini laung sin Rasulullah, إذا أحب الله عبدا ابتلاه. Isain ha kalasahan sin Allah ipun, nag-urul-urul in problema. Hangkan di' kaingatan, mayta' yadtu, in nag-ibadat kita gam nag-urul-urul in problema. Basahan niyu in katan-katan history sin manga propeta. Awn ba nagkasandyangan na propeta? Sino? Naglaas na sa pagda'wa, way nagkaagad kaniya. Allahu Akbar. Si Ibrahim, 16 in umul niya, siyunug. Siyunug. Allahu Akbar. Way parasahan niya. Problema niya, in di' manganak in asawa niya. Nagpangkat in problema. Ikadtu mu na isab kani Musa, in kuntran sin Piraun. Ikadtu mu na isab sa kani Ayub. Nagsakit siya 18 years. In sakit niya, inibugit na sin kawman pa malayu' kamabahu'. Amu ini biya' magkakuan in unud yaun. Inibugit na sa malayu' pasal magbahu'. Laung sin asawa, "Rang, iduwaa mu na pa Allah, ka supaya kaw maig sa biya' na situation." Pasal kaingatan sin asawa, in duwaa sin propeta, tabukun sin Allah. Laung niya, "Rang, makasipug. Bilang aku na in nagparasahan kita pila ka years, iban pila ka years in amu ini pagsakit ku ini. Nagpantay na." Laung niya, "Wala' pa." Laung niya, "Di' aku magduwaa. Makasipug. Makasipug," laung niya. Allahu Akbar. In puasa hinang sin Allah kaniya, katan-katan alta' niya, nalangyap siyunug. Katan alta' niya, pasal lamud sa manga mayaman a propeta, si Ayub. Katan nasunug. Kaingatan niyu in bayta' niya, "Alhamdulillah, ka kiyawa' sin Allah in amu ini kaniya. Way na aku," laung niya, "nalaul maghatud." Kiyawa' niya na, alhamdulillah. Laung sin saytan, "Mahunit ha tau ini. Masabar, masandal." Simunud na isab in piyatay sin katan-katan, piyatay kaniya pamilya niya. Asawa niya, anak niya, miyatay. Na biya' hadtu na isab in pamung niya, "Alhamdulillah, ka kiyawa' sin Allah in tagmilik niya. Way na aku nalaul maghatud." Laung sin saytan, "Medyo matibay. Matibay." Amu yadtu, baran niya na in dihilan sin saytan sakit. Amu ini sakit yan, magkahulug in unud. Allahu Akbar. 18 years sa kulangan. Bali, awn nagsismis, namisita kaniya manga lasya. Lasya niya, nagsismis sa kidkid. Laung niya, "Mari," laung niya, "si Ayub ini dakula' in dusa niya pa Allah. Mayta' nakabiya' ini na sakit niya." Nasipug si Ayub. Amura kuman nakabayta' niya. "Ya Allah," laung niya, "mahunit na ini. Mahunit na. Kiyasipitan aku, ya Allah. Wayruun kaingatan ku makatabang kāku' yadtu, bang ikaw, ya Allah." Yadtu, way siya nangayu' sa amu ini, sa hati niya ubatan siya, wala'. Amu siya in bayta' niya, "Way kaingatan ku makatabang kāku', ya Allah, yadtu way ikaw." Pagdungug sin Allah, laung sin Allah, "Apa sa in siki mu yaun, abukug na kuman makababa ha lupa'." In meaning niya, awn bed-bed niya. Ha? Na naglihuk na in siki ni Ayub, sambil pa nakaabut pa baba', na laung sin Allah, "Hibala' in siki mu yan. Kasupaya amu ini makakuan sa lupa'. Hati niya biya' makadihil sa lupa' kalut." Na, paghibal niya, simirit in tubig. Unu na isab in nakawa' natu' duun? In rizki sin Allah, di' mu makawa', yadtu ba na ikaw in huminang sa sabab. Di' niya irihil kaymu automatic, di'. Allahu Akbar. Kailangan ikaw in maghinang sa sabab. Ba'gu irihil sin Allah in amu ini ulung niya. Allahu Akbar. Simirit! Na laung niya, "Ipegu mu." Pagpegu niya, naig in katan manga sakit. Laung sin Allah, "Inuma." Pag-inum niya, naig in manga sakit sa lawm. Nakabalik siya sa mas guwapu pa sa subul siya. Hangkan yadtu pagdatun sin asawa, "Hisiyu kaw?" Laung niya, "Aku bibana mu." Allahu Akbar. Pasal di' na kakilahan sin asawa. Nagkagwapu, nagbalik bata', in dagbus niya. Allahu Akbar. Yan in nahitabu' kani Ayyub. Allahu Akbar, ha. Na in nakawa' natu' duun, manga tuwan, kailangan in ulung sin Allah, iban rizki sin Allah, ikaw muna in maglawag. Ikaw in maglawag muna, hinang kaw muna sa parsababan. Katan manga history, kita' niyu ba si Maryam, pag-anak hi Maryam kani Isa, na in tiyap-tiyap manganak malama'. Malama'. Na laung sin Allah, "Apasa in siki mu yan makaratung madtu pa batang sin hulma." Pagdatung niya sa batang sin hulma, na hibala lang in siki mu ka mahulug na in. Sa' bista niyu, makakaya in siki sin babai mahibal in batang sin hulma. Amu hadja, na laung sin Allah, "Huminang kaw sa sabab, aku in maghulug." Allahu Akbar. Pag-usaha kaw. In magdihil rizki, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' ka niya dihilan sa rizki, yaun kaw natutug ha bay. Hangkan na nag-discuss. Tumtuma niyu, ha? Nag-discuss si Malik iban si Shafi'i. Pasal si Malik, ustad si Shafi'i. Yaun si Shafi'i sa unahan, sa naglilingkud. Si Malik in nag-lecture. Kaustad niya si Malik. In piyagdiskasan nila rizki. Laung ni Shafi'i, "Malik, Sheikh, kailangan in rizki lawagun." Laung ni Malik, "In rizki dumatung." Way na nag-discuss si Shafi'i, wala'. Pasal maluman dumiskas sa ustad niya. Na mayd, "Ustad, samhan, kagumuwa' aku." Laung niya, "Okay, gimuwa'." Miyadtu pa bakery, namisa, pan. Yan na ha klase, nagdarapan. "Ustad Malik, wala' aku gimuwa', di' aku makarasa." Pan. "Bukun aku gimuwa', di' ku marain." Hangkan na subay laung niya lawagun. Laung ni Malik, "Dihili aku duun, dihili aku. Hapa na bidi mu yan." Dihilan ni Shafi'i, kimaw-kimaw. Laung ni Malik, "Shafi'i, way da aku nakaig sa lingkuranan ku. Yari da aku naglingkud, malaingkan dimatung in pan." Allahu Akbar. Ha? Way na isab nila nagdaug kay, correct da isab kay Shafi'i, correct kani Malik. Hangkan na in rizki, tungka klase. Sa kitab, tungka klase rizki. Tumtuma niyu, ha? Ikaw in maglawag, iban ikaw in lawagun sin rizki. Yan na, practical yan, ha. Awn yan ha lawm sin bay mu, haturan ka sa sadaka. Dimatung kay Richard. Kaya, okay. Ikaw in maglawag, iban rizki in dumatung kaymu. Ikatulu, makapagbak mu rizki. Manaw kaw, nakapagbak kaw, ustad, ustad, dumihil kaymu, unu duun manga parkala', nakapagbak mu rizki mu. Yan in klasihan sin rizki sa dunya. Ha, ikaw in maglawag, iban rizki in dumatung, atawa makapagbak mu pa ran. والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Laung sin Allah Ta'ala. Yan in parkala' sin rizki yan, ha. Solution, amu ini dumatung kaymu in rizki. Malaingkan in kasagaran, laung sin Bisaya, kamatauran, lawagun. Lawagun mu. Pasal yan sa Qur'an, ha, هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا. Purus lawagan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in kamatauran. Kaya, in magdatung, tiyu-tiyura, in magdatung. Okay? Yan na. In kasagaran, in kamatauran, lawagun mu atawa ipagbak mu. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bali, insya Allah, na, duun na kitaniyu magbalik lecture sa ikaduwa simana sin January. Pasal insya Allah, in datung namu' sa Umrah, January 6. January 6 in datung namu' di ha Pilipinas, insya Allah. Di ha Davao. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.